A masa penin tambanga hinna dam a hing pia a, sermon online suapi a na kholtana nu lei zong tuni a Mangpa hing pia tawh kisai in tuni in khat i bawl khia ding a, zia le vei ah, sa le han ah, si le nat ten vaihawmin, gal le tualte leitungah na semna le tuni a nang le kei a ding a damna hun hoih hong honpa, ni tha hong honpa, Mangpa Pasian min phat masa hi. Thupi a lut masa in thei dia hoih ka sa point giat vel kan gen masa ding a, tua ciangin Pasian in a hing pia sermon tua mi ah i lut ding ahi. Khatna, biakinn kai thei lo dia, biakinn kai thei dia na om khia ciangin, tulaitak ah Manipur lamah lockdown te zia in kikai thei nawn lo. Hi na le ko Bangalore lamah omte tampi biakpiakna ka nei thei uh a, kai thei nawn lo na om pen, na om penin kai thei khia ta lecin, kai thei ding dinmun om lecin, bangcin pan la sawm ei. Awle, tuni a biakinn kai lo pen lemtang sa a hinkhua zang ding na mah, tuni in kingaihtuah masa lecin tu ding. A nihna, lockdown sungin Pasian le na innsung mite a ding bang sepkhia na nei ei? Mite Bible simsuah a khut a giahto a om lai-in nang Bible sim lo a koi na lai ding na mah, tuni in ngaihtuah lecin ko uh ding. A thumna, tami lockdown sungah na Khristian hinkhua na sianthum lo le maban ah tam bang hamphatna nuam khia lo ding na hi. Tami lockdown pen innkuan kim a vangam i lut theih nading a Pasian in hun le bang piana in zang ni ka ut ahi. A lina, lockdown a om cin lai-in biakinn kai thei lo, biakinn kot kikha ci a kiphun a, hi na le Topa in a kihon kia in a phunte zong biakinn kai thei tuan lo. Huci banga a phunphunte la bang sawm na mah, tuni in kingaihtuah lecin, tua bang nei dinga kiphal na mah ci kingaihtuah lecin ka ut hi. Tua banah lockdown a hong om cin lai-in i gamah innkuan in online sermon, TV te tungtawnin i en khawm uh a, lockdown a hong sawt deuhdeuh le sermon te kingai kha nawn lo, innkuan a sermon ngai ding ahi malmal zong thei pha nawn lo pial a, Pasian thu le la a dauna i nei pen tua mi bang sia ding ci ngaihtuah le ko ut a, a zia le gel lo a, ahih leh tuni kipan tha kia in, hun nei na lai na hi, kikhel ngai lo na hi ci gen ahi. A gukna, na tate siamzil nadinga kum tenga nu le pate i sum sem tam ta pen tate siamzilna ahi a, ningkum a panin lockdown zia in school te kai, tate kai thei nawn loin a siamzilna ding na ngaihkhua bangin a hagau a hinkhua ding uh na ngaihtuah pi ngai maw? Tuni tuition fee pia nawn lo, admission bawl nawn lo hi ta leh, tua na sum le paite pen na tate piak tha lo hi ci na thei a ahih leh, home crusade, revival cite tua mi in bawl lecin na ngah ding lo ding ahi ci ka hih nuam ahi. Na bank account ah sum tampi na nei, na nei mai thei a, inn hoihpi na nei mai thei a, gari hoihpi na nei mai thei a, tuate na tate hinkhua humbit zo lo ding ahi a, tate humbit, tate hinkhua humbit ding khu Jesu Khrist ahi. Tami lockdown tungtawnin tate humbit nadingin nu le pate pal na nei ka ut hi. Corona natna a pan a na suahtak ding na deih a, na kiven mah bangin tangtawn sihna a pan a na suahtak nading Jesu Khrist bel in. A tawpna, midangte bawlkhelhna, midangte cinlahna, midangte khelhna na sui a, na buaipihpih sangin nangma cihtakna, nangma bawlkhialna sui in leng, tua mi tawh Mangpa zuan lecin, Mangpa, tami pandemic i ci ding hi, tami lockdown zia in nang a dingin hamphatna hong nei zaw ding ahi ci. Tuni in tamna point in i gente pen thakhat a na ngaihtuah ahih leh hosa ngei thei mei, na mei thei ding a, bangmah lo na gen mei thei ding a, hoih na khat in ngaihtuah lecin a thupi dan gelh tu ding hi ci thei leng ka ut hi. Hih cin Pasian in kal khat, kal nih vel a hing pia ahi a, a dia in, i nua, siltawm ni zang a ciangta a, Mangpa hopihna, Mangpa hing pia hi ci thei in, dak 1 le vel a tho in, buaipih in zingkal lam dak 8 tan a, tami sermon ka zaw hi a. Mangpa hing pia bangin ka gen tu te, ka gen thei le ka thei si a, hi zong le, i thei dandan in, Mangpa hing pia dan i muh bangin, tua mi gen ding a, hing kisa hi a, tami pen nang dia zong poimawh, kei dia zong poimawh hi ci thei le ka ut masa hi. Tamna Amir Rasul Khan kici pa a thugen a quotation khat in pan lei ka ut a, amah bang ci na gen ei ci le, "Life and time are the worst teachers. Life teach us to make good use of time, and time teach us the value of life," ci na gen ei. Tuni in i khua in i hun zat dan a gen a, i hun in i khua man dan a i gen a ci pen, tamna Rasul thugen i lungsim ah koih in i thupi dia ka hing lai hi le, na hinna a manpha hi. The value of life, i hinna a manpha hi dan. Tua mi na dingin Late number 139-na, tang 13 a pan 17 na sem in, tua na panin a Lai Siangtho, ua thum vel, poimawh sa teng i hilh ciang ding a, tua zo ciangin i hinkhua ding a, i hinkhua a manphat dan i theihna dingin point thum genin, a thu i khupsit ding ahi. A Lai Siangtho sim masa lai. Late number 139-na, tang 13, 14, 15, 16, 17-na pan i sim lai. A zia pen ka lungsim sunggil lam na bawl ta a, ka nu gil sung ah na hing phan khawm hi. Nangmah ka hing phat ding hi. A zia pen zan huai ta le lamdang ta a siam ka hi. Na nasepte lamdang, a lamdang se hi. Tua khu ka hinna in a thei ciang mahmah hi. A gu a siam a um ka um lai le, lei mun niam pen, lei mun nai pen a kilawm ta a bawl ka hi, bawl a ka um lai in, ka gum ka tangte nang a kipat phual ahi si hi. Ka lim bawl, kibawl kim nai lo khu na mit in na mu a, ka tasa ka hiangte na laibu sungah a kigelh sek ta hi. Khat bek zong a um nai lo lai-in nite kei a dingin bawlin a um hi. Aw Pasian, na ngaihtuahnate kei dingin manpha hi na va hia e. A kigawmkhawmna khu thupi hi na e. Mangpa na thu i sim thei tak ciang a thu gualzo ta hen. Mangpa gualzo nai tan ding thumna nei va. Mangpa Pasian, lungdam ing, tu dak kalin na hing pia hinna a manphat dan tami online tungtawn a gen ding kang kisa lai-in ka phatnate hong zang in len. Tami sermon a ngaitute hinkhua manphat dan theisiam a, nang deihdan, nangmah kipan a ka zah uh a, ka mihingpite tanu a ding a zong Mangpa manphat a leh kipahtak a leh ka hing thei uh a, na min thupina ka pawt ding thupha hong pia a, hing gualzo ding leh keimah mah zong ka phattuampih ding, ngaikhiatute zong phattuampih ding thupha hong pia a, hing gualzo dingin ka Mangpa Jesu Khrist a ka tung ding ka hing thum ahi. Tamna, i laibu sim Psalm number 139-na a gen nuam ahih leh, tami lai Pasian mizia, umzia, hi mi khenkhat a hing gen ahi. Tami mun zosia, mun zosia Pasian um ahihna leh, sil zosia tungah thuneipa, Aman a mite tungah, a mite tungah a thuneihna, a silbawl theihna sulang ahi ci-in a gen a, Pasian pen lei le van siampa ahi dan a hih hi a, eite tawh hing omkhawm zingin, aman ama ngaihtuahna, ama lemgelna tawh eite hing mapui zing ahi ci tami Sam number 139 na a gen nuam ahi. Tamna panin tang 13na, na hing phankhawm hi ci-in a gen nuam bang hi ci a, a tomkim in a Lai Siangthote poimawh sasa a uate i hilh cian ding ahi. Pasian khu mihingte hinna siampa, hing khangsapa ahi ci-in a gen ahi. Tami a gen nuam ahi, na pian a kipat tuni tan ciangah nang hing kempa, nang hing mapuipa, na zen na vei a lungmong hing kisungpa Pasian, nangmah Pasian ahi ci a gen a. Tua banah mihingte siampa khu Pasian ahih manin Pasian in abortion bawl ding phal lo ahi ci, Exodus 20:13 na, 21, 22 le 23 na a gen ahi. Tulai-in Khristian khanglai tampi takte leitung tawntang zui-in, khenkhatte fashion danin, ahi a, ahi a, culture dan bangin, gel bangin, hi leh kilawm sa in, lawmngaihna, ginum zia, thangtatna zia, gamtat khialhna zia, naupa in pate pen Pasian kungah thupha tawi lo a, abortion bawl khawlsa lo zaw. Tulai kha Khristian khanglai bang ki-om tawh maw hi. Tua banah nu le pa khenkhat laibu ka simna khatah, tua na nupa hospital va pei uh a, abortion bawl dingin va pei uh a. Tua na a bawl ding pa doctor pa pen Khristian ahi a, amah meite Khristian ahi a, doctor pa bangci dan a abortion na bawl sawm uh hiam ci a na dawh lai-in, tua na nupate bangci na dawng uh hiam? Ka tate kizing sengseng, tua pen nau nei uh leng, tua ka a sang nei ding pen lam pawh va thei pan ahi ciangin, kizing seng ahi ciangin, tami pen a hong piang kei nai lo pen khat mei nei ci a, kithukim ta hi pen ka hi uh hi ci a gen lai-in doctor pan bangci na dawng e. Tua ciang tate kivangsa na hi leh, tawmna na gilai pen piangsa lai-in, tua a hing a neu pen khat lei a kal gen ding, tua mi leh kivang zaw ding hi, tua mi hoih zaw ding ahi ci a gen lai-in, tua na panin amaute in zong hinna a manphat dante in bawl nuam lo ci-in kigen ahi. Tuni-in ngaihtuah leh Pasian in hinna la pen phal lo hi. Ten Commandment a gen a, tua ta sin cin Exodus bung 20na zong a gen a, bangci a mihingte tua ta pen hoih lo hi ai ci ai leh, Genesis bung 1na tang 26na i et ai leh, Pasian te, mihingte pen Pasian in ama lim le mel sun a hong siam ahi zia in, Pasian a lian manpha value ahi zia in, mihing hinna la pen hoih lo ahi ci, tami tang 13na na gen ahi. Tua leh tang 16na, ka tasa hiangte na laibung sungah a kigelh siam ta. Tami a gen nuam kia hi leh, Pasian theihpih loin leitung ah mihing koima piang lo. Mihingte tua zong bangmah sim lo, ahi mah mihing zosia Pasian in i hinna record bawl ahi ci a gen ahi. Tami gen lai-in, unaupa Pastor Elvis te lo in zong lai na sa, na hinkhua a siapha Pasian in record bawl ahi ci zong i la na sa, i zani in ka gim ta. Tuni ni ci in gen le ka unau bangci a Pasian in a siapha record bawl ahi a ci a hi leh, tuni tasa dan in le court case cite galzawhna pen written record om ciangin gal kizo thei hi. Tua banah na thu bangci dan hoih na le written record om lo ciangin kilawhcing thei lo, kizo thei lo hi. Bang dia Pasian in written record, na hinkhua record e ci a hi leh, mihingte dan a na kilep sawm ciangin, tarik zat ni-in, nai zat ni-in, second ni-in na gamtatna hi ni hi, ki record hi ci a, a gen ciang a, bangmah i gen thei lo ding a, Pasian in a siapha record hi. Laibu nih om a, hinna laibu khat om a, kum dawn sihna laibu om a, hinna laibu a tuak lote pen meidil lut ding ahi. Tua mi zia in Pasian in i hinkhua record na ah, i hinkhua zat a ding zosia a hi poi a. Tua banah i hinkhua cite hi. Tua mi gen lai in Pasian in nang deih ding lai pia hi. Pasian in Adam le Evi kungah theigal nei lo ding ci thupia nei a, ahi hangin Pasian in Adam le Evi khut tu lo hi. Bangzia in deihtelna zalenna free will a pia a, tua mi banga na le kei zong deihtelna a pia a, i umdan hoih a, ahi i dam sawt ding a. Tua banah i kum cim lo a ci mai lai in bang e, i gamtat khiat a, si hun lo a kisi thei hi. Tua mi zia i tu ding na hinkhua na kepsiam le nangma a hampha ding na hi ci pe le ut huai sa hi. Tua le a thumna nite kiang a dingin a bawl hi ci. Tua mi na gen nuam ahih leh na hinkhua pumpi a genna hi. Tua mi na tum ahih leh mi zosia hun dam a om ding, Pasian thutak a thei a, a thei ding ci Peter khatna bung 3 tang 9na a kituahpih dingin Timothy nihna bung 2 tang 2na a gen a, tua mi hun damna pen, Pasian thutak pen Jesu Khrist tungtawn a kimu ding i tan ding ahi dan Johan bung 3 tang 16na Jesu Khrist tungtawn a hun damna om hi na a gen a, bung 14na tang 6na i Mangpa Jesu kei lampi le thutak le hinna hong ka hi. Kei tawh loin koima Pa kung tung si ding a ci. Tua mi zia in Jesu lo Pa kung tung ding a lampi om lo hi ci. Tuni thei le ut huai sa hi. Tamna i point thum den pen i Lai Siangtho a pan i gen ahi a, tu in i hinkhua value ahihna, a manphatna i thei a, i kipcuk a, manpha ahih dan i theihsiam dingin point thum a nuai-ah i gen ding ahi. Khatna, koi na hi ngai. Genesis bung 27na tang 19na i et a ahih leh Pasian in Isak a hum a, aman tapa nih a nei a, Jacob le Esau ahi. Isak a hong tei nuam a ciangin a tapa Esau kungah hing gualzo vang, pei in leng gamah va pei in leng, sa va in ka nu dan in tua cin ka gualzo ding ci a ci lai-in a nu, Jacob nu a na za in a upa um lo kal in Jacob kungah a na gen a, tua ci a upa dan danin Jacob pen Esau dan kisiam in a pa kungah pei in, a pa in koi na hi a ci ta ciangin na tapa ta pen Jacob ka hi ci a gen ahi. Tua mi gen lai-in i phamsa unaupa Paul in kung in la zong na gen, na kisaksak a, la hoih mahmah hi a, na aw la Jacob aw la hi ngal a, na nam la Esau gim na nam ci a, a na sa pen tuni ngaihtuah kawm in. Tamna Isak in mu thei nawn lo ahi na ciangin i tamna Jacob in ahi, amah hi lo na, koi na hi a ci, na tapa Isak ka hi ci a pa a na sawl ahi. Tua ciang mi tawh Genesis bung 32na tang 27 a ri nge sua ahi le, Jacob tawh pei tawh zen in, vansawltak tawh a hing kibuan a. Tua ciang vansawltak in hing hai in, ci-in zan khuavak in kibuan a, a khelte a mel a pia a, khuavak in kuan hing hai in ci le, nang gualzo lo sia, ka ngah si ding hi ci a, tua ci-in vansawltak in koi na hi ngai ang ci ta ciangin, tamna a pa Isak a sawl bangin, a pa Isak kungah a gen bangin Jacob in a gen thei nawn ta ci a, Jacob ka hi ci a gen a, Jacob min khiatna pen zuau gen cihna ahi. Tua na panin Pasian in zuau gen pa hi nawn lo ding, Israel ang kici ta ding hi ci a gen ahi. Tamna pana ka gen nuam ahi le, pilman siamman bawl theih manin zuau le nalin mite kisual zo ngei thei hi. Ahi zong le bang e, tamna zia in kilehpha ngei thei hi. Hi zong le tamna Jacob vansawltak a kimuan in koi na hi a ci a, a kileh thei lo lo a, amah hihna dik mah bangin Mangpa ma i din ciangin koi na hi a ci ciangin na hihna tak gen ding na hi ci tamna hong zilkhiatsak ahi zia-in, tua hun ciangah koi na hi a, na min bang e ci a Pasian in dotna a nei ciangah buai lo kei a i dot theih nading tuni na hinkhua zang siam in, tua mi ding pilvang in ci i gen ahi. A nihna, na manphatna zuau sin. Tamna i a theihsa hi a, Judges, Vaihawmte bung 13na i en a hi a, Pasian in Samson manpha ta le thupi ta a zat dingin a siam a, Filistia mite khut a pan a Israel-te hunkhiatu dinga a siampa hi napi, Pasian tawh a hong zawkhawm a, a hing kalsuan a, ahi lai-in mihing thai a bawl thei lo, sapten extraordinary a cihte dan a, amah extra tan a, mihing a pan a um thei nawn lo ding khop tan a hatna Pasian a piakpa, manpha ta kizang ding pa pen a manphatna bang ci ta i cih leh, melmate a nungak nu khat Delilah a hong mut a ciangin, tua a lungsim pumpi in koih in, Delilah malpi khat a ciangin a manphatna, a value mansuah in, tua ci mihatpa pen naupang khat ka hi, mittaw in, cimawh ta in, mualpho ta in a si ahi ci-in Samson hinkhua panin i mu ahi. Tamtak pan a ka la nuam ahi leh, Pasian in gualzawhna hong pia, pilna siamna hong pia, neihna hong pia. Tua mi Pasian gualzawhna na tante na kiletsahpih a, Pasian deih lo dan bang na zat a, midangte musitna, midangte simmawhna na zat leh Samson in a manphatna a mansuah bangin, nang zong na neihsa Pasian gualzawhna na tante mualphona na zang thei a, minsiatna na zang thei a, tham loin jail bang na lut guai lo in, mualpho ta le zahtak sihna tung thei ding hi ci. Tuni tamtak Samson hinkhua panin zil khin ei, ka ut ei. Tua banah a thumna, a tawpna, na tuh bangbang na at ding hi. Obadiah tang 15na bang ci na gen ei. Na bawl bangbang na tungah a kibawl ding a, na silbawlte nangmah mah lu tungah a tu ding hi. Gospel ah bang gen ei, mi na tungah bawl ding na deih leh nang bawl masa in ci a, nang bawl bangbang na mu ding ahi ci tamtak Jacob hinkhua i la zual ding a, Jacob in zong a bawl bangbang a gah mu hi. Tuni Jacob a panin nang le ken i maban hinkhua om laite, i hinkhua manpha hi dan i theihsiam nadingin zil le ko hi. Jacob bang ci, a pa hong sawl ciangin, amah na pa khat vei sawl a, hi zong le amah pen nih vei kisawl ahi, double in pay ahi. Tamtak bang ci, om ei ci ahi leh, Genesis bung 29na i nget ahi leh, Jacob a inn khang lian a, tua ciangin zil ta ni thei ta ciangin, a pu Laban inn ah, Israel hua a upna ziak a hong taikhiat a, a pu kua a hong taikhiat a, a pute a kawm in a zi ding a thalawhna, kum 7 zi thalawh a om pa pen a pa na sawl ta ciangin kum 7 ni-in amah a pa sawl bangin a pu Laban in amah zong sawl ahi. A nihna, bung 37, Genesis bung 37na, tang 30 i nget suah ahi leh, a tapa Joseph a si lopi a tate si ta ci a gen uh a, a ni a pate si, keel sisante, belam sisante nu in a tapa si lopi pul lo in a om hi. Tamtak i zilkhiat dia hoih ka sa ahi leh, mi na mawh bawl a, mi na simmawh a, mi na hosiat leh, na tua mah bangin nang zong, nang sang a pil zaw, nang sang a bawl thei zaw ten zong, mi na bawl mah bang nang zong bawl ding ahi ci, tuni thei le cin, ka ut hi. Tua mi na, tamtak le i ma mi le, tua sangin a hoih lo te mi i simmawh a, mi musit a, i gensiat sangin silhoih bawl kidang le, tua mi silhoih bawl tungtawnin silhoih silpa nang le ken zong, ei mahmah in zong a gah kilo ding ahi ci, tuni thei le ka ut hi. Tuni damna na hinkhua, na hinna manpha hi. A manphatna hu theisiam in leng manpha ta in zang in. Pasian in nang sanga leitunga a it zo sil bangmah om lo hi ci, tuni thei le cin ka nuam hi. Tuni khenkhatte, khanglai khenkhatte bang a hinkhua i gen uh a, i om i lem ciang khenkhatte bang ci ka hinkhua thu ve le, nang thuneihna na bangmah om lo a, ci a, a gente kungah na hinkhua nang kua ahi sia, nang kua ahi lo ta, tamna point li i gen ding a, ci, i zo ding ahi. Khatna, na hinkhua nangmah tangah ahi, nangmah tangkhua ahi lo dan. Khatna, na dam loh ciangin na dam nadingin na innsung mite in buaipih ahi. Eimah tangah hi leh innsung mite in buaipih lo ding ahi. A nihna, na minsiat a na mualpho ciangin, sin hoih lo na bawl khak ciangin, nang gua na buaisiah a, nang gua na mualphosiah a, na innsung mite, na beh na phungte a buai a, na ci na namte a buai pah ahi. Tua mi zia hi, na hinkhua pen nang a buai hi lo ahi ci thei lecin ka ut ahi. A thumna, nang zia in Pasian na upna hat pua, na mi na sate, na khuamipite minsia thei, kipak thei, mualpho thei ahi zia in, tuni na hinkhua manpha mahmah hi ci thei leh ut huai sa hi. Nang zia in na khuasung minsia thei a, nang zia in na upna hat pua, nang minsia thei a, nang zia in a sisan a hing Topa Jesu Khrist zong minsia thei hi. Tua mi zia in tuni na hinkhua nang a buaisiah a, nang gua tu nei lo ei na tuni thei leh ut huai sa hi. Pilna siamna na neihna lam zosia tuni in hoihna ta na tehna, tua mi pilna siamnate pen kiletsakna nei si mai. Pasian in hong piate pen ei sa mawtawte, a thei lote, Pasian thu le la hilh nading, a mitmialte i lam dia nading tuni in zang leng ci ka ut hi. Hih ci Joni Eareckson Tada kici pa thugen ah zo leh ut huai sa hi. Amah bang ci na gen, a sau a min, a quotation in gen dia, a sau a in gen ciang ka sa zo sia, a sau a siam hi lo in, a ciang zo ding i deihna sia, a sau a mah in gen ding hi. Amah bang ci na gen, if you truly believe in the value of life, you care about the weakest and most vulnerable member of society ci na gen a. Na hinkhua manphat ahi dan na theih taktak ciangin society sungah a hiam pen, a mawl pente zong na care ding ci, na hoih ding ci ding a, na hoih ci ding ci na gen. Tuni in na hinkhua manpha hi ci na theih loh zia in midangte hinkhua zong manpha lo ta na koih in, mite na simmawh a, mite na musit a, mite na gensia a, tua mi pen nang na hinkhua manphat dan na theih loh zia hi, hi zaw a, tua mi zia tuni in damna i sermon tungtawn a ka gen nuam ahi leh, na manphatna theisiam in. Tua mi manphatna pen Pasian le na mi na sate, Pasian le na zen na vei a omte, Pasian le na mipite kipahna, lungneihna banga a zang thei ding i Mangpa, tawm ta le mawl ta a, tami na hinkhua manphat dan, hinkhua manphat dan i gente a theisiam ciat ding le i hinkhua om laite a manphat a zang thei ding Mangpa thupha pia in, in gualzo ta hen. Thumna i nei va. Mangpa Pasian, lungdam ing, ka kipat kuana ka thu ka tamate in dong in. Ka hinkhua manpha hi. A manphatna ka theisiam loh zia un ka ut dan dan hinkhua ka zang uh a, na lungneih loh bang ka zang uh a, ka mi ka sate deih loh bang ka zang uh a, innsai dangte a ding a buai dan ka tung uh a, tua Mangpa ka hinkhua manphat dan ka theisiam loh zia uh a, tam bang a tung ka hi zia uh Mangpa in ngaidam dingin cin na ngaidamna ka hi ngen hi. Tuni a mawl ta le cin lo bang na hing piate ka hing kente tungtawnin, tami online tungtawn a na zakhate, Mangpa Pasian mawl ta le cin lo bang gente, amaute in zong a hinkhua manpha thupi ahi dan theisiam a, a hinkhua om laite uh, ka hinkhua om laite uh nang deih dan, nangmah kipahna a zang thei ding thupha pia, hing gualzo dingin ka Mangpa Nazareth Jesu Khrist min tawh tung ding ka hing thum ahi. Tua na khin ding a Mangpa thupina tawh sawm ta hen.